ごしかって本当に感謝しております。さらに良い1年になるように、この保護者会がとても重要で、参加できて本当にありがとうございます。That's right. It's important that we can come together because as we are trying to build a community, and I am sure that everyone here of you wants to send their child to a place that is safe, warm, and where they will really thrive. 本当に、皆さんですね、一つになって一つのコミュニティになって、子どもに安全安心できる環境を提供できるようみんな一緒に責任を持って、やっていきたいと思っております。There's an African saying that it says, "It takes a community to raise a child." アフリカのIt takes a community to raise a child. 一つのコミュニティで子供を育つ、一緒に育っていく。Yes, you cannot do it alone. 一人じゃちょっと難しいかもしれないんですが、みんな一緒に、手伝ってやっていくのが、コミュニティだと思います。And then we are so privileged and we are so honored that you chose Victory as your chosen community, your chosen family. But again, we cannot do it alone. ビクトリー選んでいただいて本当に感謝しております。ビクトリー一人だけ、親一人だけではちょっとできないかもしれないので、みんな一つになって一緒に協力し合いして、良い、熱心あふれる、子供を育てていきましょう。And to be able to have that beautiful community, it takes one group of people who wants it. And another group of people who are passionate to deliver and able to do it. そのコミュニティを作るため、一つの熱心あふれる、熱意を持っているグループが必要だと思います。みんなその一人、その中の一人です。Yes, one group of people who are wanted to have a beautiful community, and that's the parents. You want to send your child to a school where they will thrive. That's you. And one group of people, thank you, teacher. And one group of people who are passionate enough to deliver and really encourage and inspire children, which are the Victory teachers. グループそれぞれたくさんあるんですけれども、一つのグループは、保護者たちですね。保護者たちがその一つのグループとして、でもう一つのグループは先生たちから作られています。Correct, thank you very much. And then so I had the opportunity to travel and have a little study during the break. And I went to a beautiful school where they are teaching sustainability. 春休みにティーチャーミシェルが海外行かれて、視察に関して、とても素晴らしい学校素晴らしいカリキュラムを学校とカリキュラムを言ってきました。So they're teaching sustainability. それは SDGs に、持続性できることに関してのカリキュラムを勉強してきました。It's not so far from us, but it's great. とても素晴らしいカリキュラムです。And then I realized is that education has changed for the past 10 years, and maybe for some of you 20 years ago, 30 years ago, 全然違う。教育はこの10年、20年ですね、大きく変わってきました。That's all my Japanese. And there are a lot of different practices. There's and a lot of different curriculums. There is, again, what I say, the Montessori approach, the Reggio Emilia, the Stanford, here, there, everywhere, so many. いろんなさまざまな時
実践やアプローチ教育が、教育方法があります。モンテッソーリだったりスタンフォードだったりたくさんのアプローチ教育があります。 And there are a lot of different curriculums. So many different curriculums going that they said, oh, this is the best curriculum, this is the best curriculum. But does it really matter? まあ、みんなそれぞれ、いいカリキュラムを持っているかもしれないですが、それは大事でしょうか、重要でしょうか。 Yes, it does. Because we want we want to give our children the best. もちろんそれはとても大事です。我々の子供に一番いいベストな教育を与えていきたいと常に思っているんです。 But what we had before and what your kids are having now doesn't mean we are better before or they are better today. まあ教育が以前より良かったっていうことではありませんが、 Education is always evolving. 教育は常に時代とともに進化していきます。 So again, going back, I realized that we are correct. We are doing the right thing at Victory because what we want is to instill the love for learning. まあ、ビクトリーはいつも思っていることなんですけれども、まあ、正しいだと思ってます。子どもたちに学ぶことへの深い興味を持たせることが大事ですね。 What is important is they are on the build a strong foundation しっかりとした基礎、土台を築き、 to raise enthusiastic learners まあね、熱意勉強に熱意を持つように、 who will become lifelong learners まあ、生涯を渡って、勉強する学習者として、 and ultimately find victory in learning. まあ、最終的に、勉強に勝利、まあ、満たす勝利を感じるような、子供 And in the process to lead them a victorious life. を人生の勝利につながるような、環境を作るのが大事だと思っています。 We'll talk about more on how we are going to achieve it. でこれからはどうすれば良いのか、どうすれば、このような障害学習者、熱意たくさん持っている学習者を育てられるのか、話していきたいと思っています。 Thank you very much. Feel free to stand up if you want something warm. I am get used to standing kids whenever I'm talking. That's okay. All right. So today's 大丈夫？皆様どうぞ気楽に I mean, if you want some more tea, more coffee, go ahead. 気楽にしてください。コーヒー飲みたいときぜひどうぞ。 All right. Today's agenda, we're going to just review everything about PBL or project-based learning. こちらが、今日の一連の流れになります。 We're gonna meet the teachers. PBL について話していきます。 We're gonna meet our teachers for this year 先生、今年の先生を紹介していきます。 and our 2024 schedule. 2024年のスケジュールについて、 And a little bit upgrade about our curriculum. カリキュラムについて話します。 After school clubs, 放課後の活動、 Teacher Ivy will be talking to you about it. And our grading system, 評価する、最後とかテストなどについてのシステムについて、 of course, the most thing that is important are discipline guidelines. そうですね、ディスプリンのガイドライン、学生さんに、どうすればよいか、なんか喧嘩とかあった時どうすればよいのかについて話していきます。 And VPOP. あとは VPOP。 I'll talk to you more about it. Let's go to project-based learning. Oh, by the way, so first we're going to talk about project-based learning. But someone asked me, what is my child saying about prayer? Let's go to the prayer. まずは、プレイヤー、お祈りですね。お祈りについて。 Some parent just ask, what is my child saying? It sounds good, but I don't know. 何言ってるかわからないっていう保護者の方がいます。こちらがその、意味になっています。We respect everyone's faith. This is not about religion. みんな
それぞれの宗教あると思いますので、それは尊重しております。これは、祈りっていうのは、そのみんな It's a prayer that we believe in victory. There's a power in our words. 宗教的なものじゃなくて、ただ、プレイや祈りすることによって、忍耐強くできるように態度ですね、一つの態度であります。That your words will influence your mindset and therefore will influence your way of life. いいことを話して、いいことを言えば、いい影響が与えられますので、こういった、祈りをしています。And I've been saying this prayer since I was 10 years old, and it led me to a great thing. So I want to share to my children. It says there, go for whatever Lord you have, but it got me the guidance to know when to hold on and when to let go. There's a Japanese there. I just want you to understand what are your kids are saying because it's important. And the grace to make the right decision with dignity. Provoke me to tough action, to hold on until the light breaks. It's a little big word for the children, but in our class, the Dotoku homeroom, we explain it to our kids in age appropriate way. いつも先生たちは、その年に合ったその道徳とか説明をしてあげて、いいことだったりどうすればよいのか、いい影響を与えられるような、Yes. いろんな知恵を教えています。 So the tide turns and the time change for the better, to tenaciously dig in and bloom where I am planted. To inspire people with my cheerful attitude while going to such difficult times and lead me to the path on the path to success. 困難の時、誰でも苦しい時があります。その時明るい態度で人々を励ますことができるよう、私を成功の道へ導いてください。 That's all. っていう、意味、祈りです。 That's the meaning of it. Thank you. And now, Victory embraced Cambridge curriculum. So the curriculum is Cambridge. We are using the Cambridge materials. ビクトリーはキャンブリッジの、カリキュラムを使ってます。But our approach for elementary is also project-based learning. その他に、ケンブリッジのカリキュラムだけではなく、プロジェクトベースラーニング、問題解決学習型ですね。それも、使ってます。Do we get the difference? Curriculum approach. So through project-based learning, we're using the curriculum, the Cambridge curriculum. Okay? Everybody know about project-based learning? Daijobu? Let's review. Let's review together. について。 This one is one of the fun projects that they did. Our grades 3, 4, and 5 did a project where they sold pizza. And I think, if I remember it correct, the driving question here was, what is going to be the popular pizza? 問題解決、課題解決型学習。これは3年生から6年生の、その中の一つのプロジェクトです。Even in our downstairs kindergarten, we are using project-based learning, but at elementary, it is more exciting. とても、面白い、興奮するプロジェクトを使って、勉強する機会をもっと面白くする。勉強をもっと面白くするので、プロジェクトベースラーニングを使ってます。So for project-based learning, it says here, capturing students' attention with real-world problems. 生徒がその自ら実社会問題とか世界問題を見つけて、その問題を自ら解決する能力を身につける学習方法の一つです。Especially to the higher grade, because for like lower grade, slowly they will have lectures, they will have their books, but slowly they are open. They will be open to the world problems. 低学年はまだ
テキストを使ったり先生の教えが必要だと思うんですけれども、で高学年の方だんだん少しずつですね、社会にある問題とか新聞とかニュースを見たりしてそういった問題を見つけ興味を持ってそれをどう解決するかの能力を身につける学習法。 Thank you. I don't know about you, but when I was studying in grade school, I asked my classmates, do we use that when we grow up? そうですね、なんか中学2年とか2年生の時こういうことこういう問題代数とか生物とか勉強して意味あるの？ Will I do that? これから使うの？ Will I use that? Will I find the X? でしょ？ X 見つけて Why do I always have to find the X? なんでその X を見つけて何をやるの？もう別れたから。Okay, the X. Why do we always have to find the X? Why do we have to do the chemistry? Why? Am I gonna use this? I only need to use addition and subtraction, finish. That was my mindset when I was young. サイエンティストになるわけでもない。なんでこういったことを Yeah. 知識を勉強するの？ Especially if I just want to sell flowers. いつも思ってますね。I just want to sell flowers. Why do I do these things? 先生は、花屋さんになりたかったんですけれども、なんでこういった算数とか勉強する So that's what I told your kids. I know what you're thinking. Why are you gonna use? Why? I know what you're asking right now because we were like that 多 too. 分ですね、お子様もそう思ってると思いますので。 Hi, thank you. Please. So the advantage of PBL or project-based learning is it tackles real-world problems. That's why for some children it's so interesting. It's something that they can touch, they can hear, they can smell. 問題解決型学習なぜ大事なのか、何かメリットがあるなのか、その中の一つ目は、現実世界の問題も今発生している今ある社会問題などが分かる、知って学んで分かる、発見する、問題を見つける。 Although in a different curriculum or in a different approach, the children are also given problems to solve. But the difference with problem solve with project based it's collaboration, not just by yourself. 他のカリキュラム、そのアプローチも大事なんですけれども、なぜこの I think it's a traditional curriculum, eh? 問題解決型学習が大事、伝統的な、いつも伝統的な、なぜそれより大事なのか、それより、いいなのかと言いますと、人と関わる、コミュニティと関わる。 That's why the setup of our classroom too is like that. We sometimes close, we open. There's boundary, but sometimes you open the boundary for collaboration. この教室なんでこの形になっているのかって言いますと、時々こう閉めたりクラス一つ一つでこう自分のクラス進行していく、時々コラボして、他のクラスと、協力して問題解決とか授業をやったりする。 Yes. Would you like to go through it? Yeah. Okay. So personal connection. The advantage is the child himself can connect with the topic. For example, last time we talked about cacao. Anybody knows about cacao? Cacao, where chocolate came from, and the kids are so smart. From cacao, they somehow managed to go to child labor. From cacao, because there's this, and we read a newspaper that says, "Oh, it's Valentine. Oh, it's Valentine." But before you buy chocolates, do you know where are your chocolates coming from? この問題学習型、問題解決
型学習なんですけれども、生徒に実際にプロジェクトに参加する機会を提供します。例えばこの間、カカオについてバレンタインだった時、カカオについての話しまして、でそれこう深くやっていきますと、児童労働問題の発見ができました。So there's this one boy is a teacher. When I was in Where was he from? Congo, I experienced child labor. 今後だったんですけれども、児童労働問題 He experienced it. He said, I had a child labor experience. I worked when I was 7 years old. 7歳の時、もう7歳の時もう仕事をしてます。And I was like, what did you do? So I said, what did you do? Sorry, Sages. Sages Nisho. It was Sages. And he said, oh, what did you do? And how much did you earn? He said, because I was playing outside and my mother told me to wash the dishes. I was like, Sages, that's not child labor. That's different topic. But I mean, we get to know those stories from them. Because right now he's now living in Japan, but we get those connections to the topic. And the other children was like, Sages got a child, experienced child labor. But anyway, yes, and it makes more learning fun. That includes student engagement. Yes. It encourages student engagement. で生徒さんがこういったいろんな問題、世界問題にこう関与する、関わる機会を与えます。In a traditional classroom, the child will be just listening to the teacher, receive. But in a PBL setup, everyone is collaborating, engaged, and able to experience or share their thoughts, what they want about it, do they like it, or their creative ideas as well, especially if the topic is very dear to them. Like let's say bird hunting, and yeah. 伝統的な、教育の仕方はもう本当に座って聞くだけ、インプットのみになってるんですけれども、 PBL は、子どもは自分の問題に焦点を合わせて、その問題質問に対して、答えは何か深く考え抜いて、でその情報収集したり検索したり解決策を見つけて、お友達とか、外の人とかその社会コミュニティとこう関わったりしてご質問したり答えたり問題解決していて、でアウトプットできる得られた知識とか情報成果結果を外部に出すことによって、学んだそれを知識を実証できます。Even なの before でこれは PBL っていうのはとても大事で面白い学習型になってます。 Thank you. Is that everything now? Yes. Okay, thank you very much. And PBL is perfect for our integrated approach because PBL is can be more initiated in social studies, math, English, science. And did I miss something? PBL はさまざまな学科にこう科目に与える使うことができます。算数だったり社会だったり。Math, science, social studies, of course, English as well. And our favorite global perspective. Let's go to the next slide. Meet the teachers. So the teachers of teachers. こちらが、今年の担任先生になります。 So the teachers are here. Let's wave to them. Hello. They're at the back. They're also listening. They're part of this. So meet the teachers, of course. At your service, I am Michelle, Teacher Michelle. I'm also the guidance counselor. And Miss May, our One Love advisor.
And as well, she's helping me guide your children to move towards better life, better choices in life, better choices. 1年の担任先生、ミス・メイです。ミス・メイも、お子様の、行為ですね、違反行為だったり、その児童の規律についての、カウンセラーになってます。Let's give it up to Miss May! よろしくお願いします。She's great. She's been a Victory teacher for how many years? 1,000 years. And of course, we have Miss April 2年生の担任、ミス・エイプル。 for two kindness. And she's also our Cambridge curriculum coordinator. She's been teaching Cambridge for more than a decade. キャンブリッジカリキュラム経験たくさん持っていますので、そちらの担当先生 More than になって10ます。 years. はい、 Yes. 10年以上担当になってます。 From different countries to Japan. And then we have Miss I'm gonna do this, the very talented, dazzling, gorgeous Miss Ivy. 担任の担任先生に She always does that to me and I say, let's stop it. Now I do it to you. Now Miss Ivy is, she's really talented. She's gonna be our 3 Hope advisor. はい、3人の担任先生、とっても才能 Hello のあ to る Three Hope. 活発なある先生ですね。And she's also our music teacher, very good at singing and playing instruments. 歌を踊るダンスも大好きで、ミュージックティアタークラブの先生、担任先生。 Correct. And now she will talk more about the theater club later. And next we have Miss Shenka. もう一人、ミス・シェンカなんです。 Miss Shenka is our 4 faith advisor. 4年の担当先生です。 And she is our lead teacher for global perspective. GP 科目の担当先生になります。 So she cannot join us right now. 今日こちらにいないんですけれども、 From Indonesia, she traveled back to Philippines and now she will be here. インドネシアからフィリピン帰ってまた日本に来ます。 Hopefully soon we will update you. But for now, it will be substituted by Miss Lori. その代わりにミス・ At the back. 担当いたします。 Miss Lori is our lead math 算数担当先生です。 She is not teaching everybody math, but she is our lead math teacher coordinator. 全員の、算数教えるわけではないんですが、リードの先生。 But she's also student support, so for your kids who are having a hard time, she's here for math. And for teachers who are having a hard time, she's here. 先生もね。先生と学生とさんのサポートです。 That's right. And of course, we have Miss Eriko, our 5 Ps and 6 wisdom advisor. 16年生の担当ミス・エリコ。 She is also our Kokogo teacher and Shakai. 国語と社会の担当先生です。 So there we have it. And just want to share that this year, 以上になります。 yes, just want to share that this year, the setup of the class is the advisor teachers. Just listen, this is very important. The setup of the class is that the advisor teacher will teach all the course subjects. 今日は少し変わりがあります。その担当先生、例えば1年の担当先生、ミス・メイが全部、1年生の全部の科目を担当します。 Course subjects, which is 基礎科目を担当 English します。 science, math, global perspective, PE, and like that. They will teach. Why is that? Because this year we want to embrace the more of project-based learning. At the same time, the advantage is that we get, when the teacher focuses on one
class, we get to really help the different learning styles of each child. And the class is more creative, more flexible. 一人の先生一つの、学年を担当します。なんでそれするかと言いますと PBL プロジェクトベーストラーニングを大事にしていきたいからです。で一人一人の学生をちゃんと分かってちゃんと何か問題があるかっていうのを理解してみんな、こう授業をやっていきたいと思います。でその時何か、すぐこう子どもの問題発見できるよう一人の先生が全員その一学年担当します。Not just the academic part, but also the social skills and mental health wellness of the child. 勉強だけではなくもちろん中ですね心理的精神的も大事にしていきたいので一人の先生担当した方がEspecially with younger kids, with grade 1, grade 2, grade 3. 特に1年生から3年生の子、Especially 新しい入ってきてまだ慣れないところがたくさんあると思いますので一人の先生が担当してちゃんとこう発見できるようにいたします。That's right. And then for our 5 and 6, because they are preparing for the higher education, they will have different teachers. 5年生と6年生は、中学の準備でもありますので、他の先生と違うですね。ミスエリカが担当いたします。Miss Teacher Erica will be teaching them, of course, Kokugo and Shakai, but the other teachers will teach them math. Miss Shenka will teach a global perspective. Other teacher will teach science and music. So it's ローテーションのような感じですね。この小学部の全員の先生が5年生と6年生に教科を教えています。for our grade 4, grade 5, and grade 6, they are ready. Thank you. Next, please. So this is our school year calendar, and I think you have this on your line also. こちらはスクールの、カレンダーと、スケジュールですね、予定表、イベントの予定表です。 That's right. We have first semester, second semester, and third semester. We have plans. We have great plans for each semester, and I think you have it online. If you do not have it, just message us. But then again, sometimes due to an unavoidable situation, we have to change venue or change schedule. こちらが予定表になっておりまして、皆様持っていると思いますが、もしまだ、オフィシャル LINE、公式 LINE から、もらっていない方は教えてください。こちらに関しては、会場のチェンジだったり、時間だったり、その日付、変わる場合もありますので、そちらご了承いただければと思います。So yeah, today is our opening ceremony. Our start of proper school is on the 10th. The kids are gonna be having their workshop, their field trip, speech festival on May 11. It's gonna be at Lala Garden. 今日は入学式で、新学期が10日水曜日になります。ワークショップとかスピーチだったり、スポーツデーがあります。スピーチは5月11日ですね、ララガーデンで行います。That's right, please be there. And then we have the project based. I think this is a combination activity. 体験型の、遠足だったり、行います。We have PTC, Parent Teacher Conference. 面談ですね。And then second semester, you can read that. We have something new, not really new, but we combine our cultural festival and costume party on the October 26th. 10月26日は、新しいじゃないんですけれども、インターナショナルデーが、
コンバインで一緒になったカルチャルフェスティバルと、コスチュームパーティー一緒にした文化祭ですね、行います。Third semester, we have our musical, lots of field trip and workshop again for our children. And then we have our recognition day. And assessment, the very first Cambridge assessment exam for our 6th grade. 3学期ですね、ミュージカルだったり遠足、表彰式、卒業式があります。で、もう一つ大事なのはキャンブリッジの、評価のテストがあります。それは6年生だけ、6年生。That's right. These are just the main events. Along the way, we will have like mini events that needs parents' presence, might not need parents' presence. We will give you a heads up as much as possible. こちらがメインのイベントになっております。その他にまた小さなイベントをたくさんやっていきますので、またお知らせします。Thank you very much. And then just want to share this. For new students, we will be sending monthly newsletter that looks like this, where you can find information like this. 毎月ですね、こういったニュースレターをオフィシャル LINE 通して送っていきます。大丈夫, it's okay. So this week is our team building community week. で、今週は、ティームビューディングですね、お子様に向けのオリエンテーションのウィークになります。We believe that it's going to be important before they dive into academic, which will start next week. 来週、正式の、授業始まる前にいろんな、説明だったり、どうすればよいのかなどを説明していきます。今週ですね、10日から12日までがオリエンテーションの週になります。They will have team building activities, arts, and a lot more. And yes, so tell your children it's important. They have to come. はい。絶対出席してください。These are we have gentle reminders there. Thank you. 持ってくるものは、水曜日、水曜日に、全部持ってきてください。Oh yeah. And then they're gonna bring everything on Wednesday. And for our computer, for our grade 3, so for grade 3 to grade 6, they will have their computer. Until next week is fine. 3年生から6年生は、ラップトップですねが必要になりますが、来週まで準備できればと。We're not going to use them this week, but next week we're going to orient them as well. So some curriculum revision. カリキュラムのご説明していきたいと思います。Okay, so we usually have our Shakai and social studies. バイリンガルの社会なんですが、英語でも使ったりして、日本語の社会もやります。And so basically, it's not just bilingual, but we are adapting the local setup. We are also learning about Kasukabe, whatever is in their kyokasho, in both English and Japanese. 教科書にあるものを勉強したりして、あとこの地域ですね、春日部この地域についての勉強もしたりします。That's right. So the local textbook that they have will be taught in both English and Japanese. テキストにあるものは英語と、日本語で学習していくんです。That's right. What we love about it is they still have that very important identity in them that they are living locally in Japan. 日本の社会ですねについての勉強もありますし、あと And how to be a good citizen in Japan. そうですね。国民一人として、それについての勉強もしていきます。That's right. What's exciting is they will learn more words
more vocabularies in both Japanese and English about social studies. 英語と日本語のたくさんの、言葉を勉強する機会が与えられる。 For our character building, we also have our character building. 道読ですね。 That also will be bilingual. 道読も英語と日本語で勉強していく。 It's important that they will really stuck in their hearts. And we also adapted the stories from Japanese textbooks. 日本語の、国語の、We combine them with our international curriculum. 日本語の、道読のテキストがあると思うんですけれども、それも一緒に勉強していく、取り入れて、勉強して社会とか、インターナショナル That's だっ right. たり道読について勉強していく。 That's the goal for that is because we are living also in this nation. So first, be a good citizen here. Therefore, you will be open and you can share about the goodness of also Japan having been here to the world. ビクトリーはインターナショナルスクールですけれども、もちろん英語は勉強します。でも、今日本にいまして、日本について、この国について、国民の一人として、についての勉強もしていきます。 Thank you. Next, here is our after-school clubs that will be explained by Miss Ivy. 放課後の活動についてなんですけれども、 Yes. Hello, parents. Good morning. Are you still okay? Do you need more coffee? Just please feel free to refill. Okay, so for our after school clubs this school year, we have theater, karate, and sports all on Mondays. この学期、第1学期なんですけれども、月曜日ですね、シアタークラブ、空手クラブ、スポーツクラブがあります。全部月曜日。 So the coordinators for each of the respective clubs, for theater it's me, for sports Mr. David, karate Mr. David, and sports teacher Alvin. こちらが担当先生になってます。ミス・アイビー、ミス・デイビッド、ミス・アビン。 And on Saturdays we offer coding by Mr. Ike. 土曜日は、スチームクラブですね、コーディング、パソコンとかの勉強はミスター・イケで担当します。 Now, why do we have after school clubs? Why is after school clubs important to our students? なんでそれが大事かと言いますと、 Yes, because in Victory, we do not just offer classroom learning, we do not just focus academically. We want to form our students, nurture them into holistic learning because they do not just learn inside our classroom, they learn through events, through programs, through sports, through clubs like these. ただの学習勉強ですね、変えたりしてテストを受けてだけではなく、もっと体を張って、参加する、熱意いっぱいあふれる、元気いっぱいあふれる参加をしていただきたいので、体を張って覚えていくのも大事です。 Now, we understand that these clubs can be offered outside the school. Yes, but if students join these clubs inside the school with their friends, with the teachers that they know, they're more comfortable to what you call this one, to express themselves, to let out their talents. You know, it's a home feeling, right? They're more, they're competing in a friendly way. なぜ、スクール内でこういった活動参加するかといいますと、もちろん、スクールの他に、たくさん空手クラブとかスポーツクラブあると思いますが、スクールの中にこういった活動を参加することによって先生と長い深く関係を持って、もっと自分言いたいこと、表現したいことをできるようになる。多分他の外で外部でより内部で
こういったその自分の気持ち表すことができる。例えば何かあった時も、普段先生がこういつも見てるので、そうですね、表現したいことを言いたいことができる環境になっているので、もっと安心できるようになります。安心、自分の才能を果たす、こう才能を出せるようになると思います。Yes, especially as a teacher, we've observed that they make friends inside the classroom, but relationships are deepened outside the classroom and with the help of our clubs. And of course, they're outside plays. 内部のこう関係ですね、子供たち、お友達とか先生との関係もこう仲良くできる。Yes. So, yes, for this term, first term, we have the theater club. During the first term, we will focus on cheer dance. If we think cheer dance, we imagine only girls in their cheerleading costumes. No, we also need the boys in cheer dance. And on second term, we have hip hop dance, and the third term, we have singing and acting. シアタークラブなんですが、去年ミュージカルクラブだったんですけども、今年はティアタークラブに名前変えたんですが、第1学期、第2学期、第3学期を分けて、それぞれ教えることが違います。第1学期はチアダンスですね。もちろん男の子も参加できます。第2学期はヒップホップダンス。第3学期は歌うとか、表現するアクティングですね。I will be acting as their moderator for this club. However, we will be inviting special teachers who will help me teach the kids more about these skills or areas. こういったたくさんのスキル、ターゲットのスキルあると思うんですが、外の外部の先生とコラボしてビクトリーまで呼んで一緒にティーチャーアイビーと一緒に教えていきます。Surprise. たく It's a さんのスキ surprise. ルを身につけるようにいたします。And for our next terms, we are planning to include in our clubs the digital creatives, which will be headed by Teacher Paul. They will focus on basic photography, digital poster layouting, basic video and cinematography, and basic video editing. 第2学期からなんですけれども、デジタルクリエイティブクラブがあります。それは、写真撮影だったり、デジタルのポスターのレイアウトとか、どうやってビデオを作る、編集するとか、撮影のスキルを勉強する。それはティーチャーポールが担当いたします。And also, we are planning to have the culinary club for our kids, where they're focused on cooking and being little chefs. Third term, because we are planning to, during winter, we will be replacing sports club because it would be very difficult for the kids to be outside during winter. So that is why we are planning to add digital creatives and culinary clubs in exchange for our sports club in that time. 第3学期は、冬になると思いますね。ちょっと寒いので、外のスポーツクラブはちょっと難しいかもしれないですので、クッキングですね、料理作るとかのクラブがあります。第3学期は料理作るクラブがあります。So again, I would like to reiterate that our after-school clubs are required for our grades 3, 4, 5, and 6. 1、2年生はオプショナルになってるんですけれども、選択できるんですけれども、3年生から6年生は必ず1つのクラブを参加していただきます。1つまたは1つ以上参加していただきます。One club. And as for the grades 3, 4, and 5, and 6, this is part of their grades, which will be explained by Teacher April later. はい、このクラブっていうのはその最後の評価の一つにもなりますので、また後ほど、ミス・エイプリルが説明いたします。Now, what if only 3 kids joined one club? What will happen to the club? For this year, we are planning to we are accepting at least 5 students in each club to sustain that club, or else we have to dissolve the club. そうですね、一つのクラブ5人以上参加していただきたいんですね。例えば3人の場合はちょっと
解散することになりますのでご了承ください。 Yes. So, yes, please let us encourage our kids to join the clubs. As a teacher, I believe this is very important for their learning and for their growth. そうですね、先生としてこういった活動、体張ったその活動参加するのはとても勉強にも助かると思いますので、ぜひ参加してください。 Same time for this school year from 3:20 p.m. up to 4:20 p.m. 今年も同じで3時20分から4時20分までです。 Thank you so much. 以上になります。 Next, we have the grading system by Teacher April. 評価するシステムになるんですけれども、ミス・エイプリルが説明いたします。 Thank you. Good afternoon, everyone. Good afternoon. You still with us? Please. Okay. So these are the grading system of Victory International School as we are adapting the Cambridge curriculum. So as you can see here, 30% will be the written works will account 30% of the student's grade. So this is already a summary. So 10% for the assignment, which is very important. So if our kids have assignment, we really need to help them do it because it's included in our grading system. And 20% of この 30% の中の、10% なんですけれども、その 10% っていうのは与えられた宿題ですね。毎日の宿題とかワークシートだったり 10% を示しています。 And so 20% of these will be coming from their class test. Okay, the class test is given every month or it could be every 2 weeks, but at least we give minimum of 2 class tests per semester. とその 20% っていうのは、クラスのテストですね、小テストになります。2週間1回または1ヶ月1回はやりたいと思ってます。1学期で、少なくて必ず2回はやります。2週間だったり1ヶ月だってでも、1学期は必ず2回は少なくても2回はやります。それは 20% 占めています。 Okay, and then 45%. Wow, that's so big. 45% from the performances of our kids. 45% はパフォーマンスですね。それは何かと言いますと、This is divided into 2 also, which is the performance is 20%. Performance includes the participation during the class discussion, the attendance of our kids, アテンダンスですね、出席率だったり、あとクラスでこういろんな課題とか発表とかあったりするんですけれども、参加してるかどうかというパフォーマンスですね。and also the clubs. あともう一つはクラブの参加も、その 45% の中の How many percent? 5%. 5% を占めてます。Yeah, so especially for grades 3, 4, 5, and 6, our club is mandatory. So automatically they will have 5% for the performance. For grades 1 and 2, do not worry. You can also join the club and that will be added also to the performance. その 5% は、3年生から6年生の方、こう参加すれば 5% というパフォーマンスの、カウントされますので、1、2年生の方もぜひご参加ください。クラブご参加ください。5% の、点数が加わります。Okay, and then 25% will be coming from their project. So each term we are going to give project to our student. It's a collaboration project. So it's not only focusing on English, science, it's a collaboration of all the subjects. あと 25% はプロジェクトなんですね。プロジェクトは、ただのサイエンスとか英語だけではなく他の科目も含めたそのコラボの、プロジェクトになりますのでそれが大事です。 And the last one will be from the final exam. 25% will be coming from the final exam, especially for grades 3, 4, 5, and 6.
Project is 25%. That's why it's ごめんなさい。プロジェクトはそのパフォーマンスの 45% の中の 25% を占めてます。25% を占めてます。で、最後の 25% が、最終のテストですね。大きなテストになるんですけれども。so final. Okay, for the final test, okay, mommies, do not worry, especially for the grades 1 and 2. Okay, we are not telling them that it's final test because we don't want them to be scared. Oh, I will be having a failing score or whatsoever. But we are telling them that it's a class test or a long test because it's the final. まあ、最終のテストがあるんですけれども、まあ、心配しないでください。子供に最終テストですよっていうのは、まあ、言いたくない、まあ、緊張させたくないので、まあ、クラスのテストですよ、長いテストですよっていう言い方で伝えていきます。And we are not giving it as same date as for our grades 3 to 6 students. We're not giving the class test or the final test for grades 1 and 2, not the same date as grades 3, 4, 5, and 6. 1、2年生は、3から6年生と違う日に行いますので。That's all for our grading system. これが、評価のシステムになります。何かご質問とかあんまりわからないことありますか？ Yes. 30%, 45, 25. All right, thank you. Let's go to disciplinary guidelines, and we want to talk about it very, very short. May I have Miss May? So from this year, we would like to implement our disciplinary guidelines. So we are doing. May I ask Teacher Yuko? お願いします。小学校児童の規律ガイドラインについて話していきたいので、娘と見せします。So for our disciplinary approach, we are using restorative approach, where 規律のガイドラインとしてレストラティブアプローチというものを使っていきます。What is restorative approach, teacher? レストラティブアプローチというのは自分が行ったことについてどう思ったか、本人がどう思ったか、そして周りの人がどう思ったかで、こういったことが起こらないようにするにはどうしたらいいかということを自分に問いかけて、そして元の関係に戻っていく、ちょっと何か傷つけてしまった方に自分のやってしまったことをしっかりと認識して、で心から話をして元の関係に戻るということを行っていきます。the goal is for them to that next time we can make better choices. で次にまた何かそういったきっかけがあった時にはもっといい方法を、いいやり方を選ぶことができるようになります。And also, we notice that our children are growing. Our children are growing. で私たちの子どもたちみんなどんどん成長していきます。 And this year we have from first grade to sixth grade. And the issues that they have in the first grade is now different from sixth grade. They have now a lot of sensitivity issue, bullying. で今 They 年 think 度 about those things already. 今年度私たちのビクトリーインターナショナルスクールは1年生から6年生までありますので、起こりうる問題も1年生と6年生ではまただいぶ違ってきます。大きくなるにつれて心をとても繊細な問題などが起こったりいじめにつながるんじゃないかというような事案も起こるかもしれないです。And so we came up with these guidelines. So basically, to protect everyone, protect the school facility, protect our children, and keep the peace and joy in the environment. このガイドラインは子どもたちはもちろん、あとスクールの設備なども守っていけるような、そしてみんなで
平和に過ごせるように作っていました。 This is also will be part of our children's orientation, and we'd like the parents also to please understand and also bear with us with implementing it. こちらのガイドライン、10日から12日に行わせていただく子ども向けのオリエンテーションでも子どもたちに説明していきますし、保護者の皆様にもご一読いただいて説明を聞いていただいて一緒に理解していただけたらと思っています。 Before in the kindergarten, they have boo-boo chair. Yes, this time we have the age-appropriate approach. Miss May, お願いします。幼稚園の頃はブーブーチェアと呼んでいたりオフィスに座ってもらったりしていましたが、小学校になったのでその年齢に応じた対応をさせていただきます。 Thank you, Teacher Michelle. Thank you, Teacher Yuko Yoroshiku onegaishimasu. And I'm going to discuss to you about discipline guidelines. And we provided you the list of the guidelines, which is already translated in Japanese. And we're just gonna go through with it. こちら皆様にお渡ししております。日本語もすでについております。こちらに沿って進めていきたいと思います。 So we have different levels from level 1, 2, and 3. So basically you can read in your paper the level 1, the infractions. Now when we say infractions, is the things, the bad character, misbehavior of the student did. So that is how we are going to approach them or address them for level 1. You can see there. レベル1とレベル1からレベル3まであります。でレベル1、こちらにも書いておりますように、反則、そして不適切な行動や言葉遣いや仕草、迷惑行為や無礼の行動がこのレベル1に当てはまります。そしてどんなことになるかっていうのもこちらに記載されています。 Level 1 basically is just a warning, okay? And then we're gonna talk to the student or to the involved parties and give them some good advices and restore, the broken something feelings of each other. でレベル1は軽い警告のような感じで自分が何をやったのかを見て気づいてもらって、そして次にこういうことが起こらないように話をするのがメインになります。 And then for level 2, of course, it is the repeated action of level 1. でレベル2はレベル1でもうすでにお話をしたのにまた同じことを繰り返したことが含まれます。 And this involves also dishonesty, insubordination, misuse of technology, harassing or bullying behaviors. そしてさらに加えて不誠実、反抗、テクノロジーの悪用、嫌がらせやいじめ行為などが含まれます。 When we say insubordination here is, I think teachers will give instruction and then many times students are not listening or obeying. Basically, it's disobedience. 先生が何度も指示したことに従わなかったり、それをやらない反抗したりするということが含まれます。 And it's also stated here the consequences that they will get with this level. And then, of course, the ultimate goal of our school and the teachers and victory is to fix, what is broken, because we are in the restoration approach. そしてレベル2の時にどんな結果になるかというのも書いてありますが、基本的に子どもたちに同じレベル1の時と同じで自分がやったことに気づいてもらって、そして元に戻っていくということを大切にしています。 And level 3 also is, of course, the repeated actions of level 2. And here there is already in danger of health, safety, and welfare of others and self. Also, there is physical aggression, maybe hitting, and then vandalism, writing anywhere, destroying school materials, and theft. レベル3になりますと、またレベル2で行ったことを繰り返したり、あと他の皆さん、または自分自身の健康を害するような行為をしたり、あと他のお子さんに何か攻撃をしてしまったり、スクール
スクールのものやお友達のものを壊してしまったりすることなどが含まれます。And we also stated here the possible consequences that we will impose and hopefully will be able to execute to restore the child. でこちら結構重大な感じになっておりますので、結果の方も重大なことが書かれていますが、私たちは基本的にはそれらも乗り越えて元に戻るということを目指していきます。So for us teacher, we want to do our best to be able to deliver discipline as not to intimidate the child. Our purpose, because child, they are growing, so we want to let them know that there is limit in every actions that they're doing. So we want your cooperation, parents. We cannot do this by our own. We need your help to also support our discipline so that they can become a victory learner and victorious in life. Thank you. でこちらのようにガイドラインに沿って行っていきたいと思いますが、私たちだけのビクトリーの先生たちだけで行えることではなく、ご家族の皆様のご協力なくしては行えませんので、よろしくお願いいたします。 Thank you. Few slides left. まだ大丈夫ですか？ちょっと予定時間を過ぎてしまっているんですが、展示会に入って。 Again, apologize for that. All right, Victory Parents as partners for VPAP, and today is the launching. VPAP というのがビクトリー・ペアレンザーズ・パートナーズの頭を取ったもので、今日発足されます。What is Victory Parents? What is VPAP? So basically, it's a partnership between parents and teachers. VPAP は何かというと、基本的に先生たちと保護者の皆様たちのパートナーシップですね。 That's right. Please take a look at your print out. こちらの一番最初についている用紙をご覧ください。 Yes, we believe, I personally believe that even on this side of our parents, we have equally successful parents, equally passionate, and talented parents. 私たちの保護者の皆様、みんなとても熱意を持って毎日を過ごしていたり、成功していたり、アイデアをたくさん持っていらっしゃると思っています。 And our equally talented and equally passionate parents can also inspire our students. そういった熱意を持った保護者の皆様は子どもたちにも良い影響を与えてくれます。 So we are excited that this is going to be an opportunity for you parents to share your talents, your profession with our young learners and be really an active part of their learning. 子どもたちに良い影響を与えてもらうために皆様が持っている知識やあと情熱などを子どもたちに見せていただけたらと思います。 Is this going to be a Google form or this form? Are we going to give a Google form? Okay. This is just a visual aid, but we are going to be sending a Google form. So we would like to have your contact numbers. Please give us a lot of contact numbers. It's a different story, but for emergency purposes. 後ほど本日は紙でお配りしましたが、後ほど Google フォームでもお送りしたいと思います。そしてこちらのコンタクトナンバーで連絡先はできるだけたくさん書いていただけますと助かります。緊急事態が起こった時により早く保護者の方と連絡が取れるようにお願いいたします。 All right. So kindly, we are knocking on your heart to share to our children the following example. You can share your profession. It's not here. All right. You can share your profession. Like what do you do for work? You can share that through career day presentation, workshop, talks during special lessons. So we want to tap into the professionals in the Victory community. キャリアデーやワークショップ、特別授業などで子どもたちに皆様のご職業に関連したプレゼンテーションを行っていただいたり、お話をしていただいたり
をお願いしたいと思います。 This is all volunteer. You are not obliged to do so. でこちらはボランティアですので絶対にやるということではないです。 But if you do, we really, really appreciate it. でも皆様のご職業のアイディアや体験談などをお話ししてくれましたらとっても助かります。 And your kids are going to be proud. The children will be looking up to you and they will be really inspired. Example, you're a doctor, you're a nurse, you're a vet, you're a chef, you're a dog trainer, you're a magician, you're a dentist, a ballerina, you're a basketball player, you're a cook, you're a baker, and you want to share that, that would be great. Or sometimes you don't have to come to school and do that. We know someone who can we ask for advice. 今出たようなたくさんの職業があります。こういった職業で子どもたちにお話をしていただけるとすごく助かりますし、こちらに来なくてお越しいただかなくても、例えば子どもたちが訪ねていけるようなんていうことも大変助かります。 That's right. But you say, Michelle, I don't want to share my profession. It's boring. It's already tiring. This is my work. Mental side. You can share your passion, your hobby. ね、職業を紹介するのはちょっとと思われた場合、例えば、熱中している趣味などがある場合はそんな趣味もご紹介していただけると助かります。 Guitar, stitching, anything, arts, music, sports, please. And yeah, and also if you have a shop that the kids can open for project-based approach. で子どもたちのプロジェクト活動の時にお店を開けるよなんていう話もすごく嬉しいです。So yeah, this is it. We will be sending it to you via Google form, and let's put a deadline to that because we will also be part of the planning. If you are raising bees, please let us know. Okay, and this also supports Victory in Learning, Victorious in Life, because as I said before, that our children are kind of seed. So they are beautiful seeds that when you plant them, they will grow into a fruit, and that fruit will grow and multiply and multiply. Google フォームで、お送りいたしますときには締め切り日もつけさせていただきますのでぜひお送りください。そしてビクトリーの子どもたちは美しい種だと思っています。その種を大きく育ててきれいな花を咲かせるためにたくさんの保護者の皆様の知恵も必要としています。 That's right. But even a beautiful seed, will not thrive in a dry soil. So we would like you to help us nourish that soil for our children to really be victorious. たとえ種がどんなに美しくても乾いてしまった土 Thank you. 壌では育つことができませんので皆さんに子どもたちにその土壌に知識という名前の栄養剤やお水をたくさん与えたいと思います。 Thank you. And lastly, that's last slide. Let's go. 最後です。 And the very, very exciting, we're going to have a family camp and international immersion, which is going to be in El Nido, Palawan. Could you play it? こちらがティーチャーミシェルが春休みに視察をしてきたエルニドという島にありますアーススクールですね。 So we partnered with Earth School. They are doing an earth-based curriculum. It's in a beautiful island of Palawan. It's just beautiful and amazing and quiet. If you want to relax with your family, have a great time with your family, at the same time you want to immerse them in a real life setting, let's go. パラワン島にあります。とっても美しくて静かで本当に静かなところです。ぜひご家族の皆様も来てリラックスできるような場所です。 Blue sky, blue water, clear fish. I'm still there. I learned about I learned about the Finnish. Okay. All right. Just want to encourage, not yet. I just want to encourage you that travel
traveling is also a beautiful, a very effective form of education. And for the past years, teachers are so excited. For the past years, I've been traveling with children. I've been traveling with children, and it's great, it's amazing. But I always want to send everything to the parents. But this time, I want you to come with your child so you can experience the same thing with them. Because, and also bond with your children if the schedule and finances permits. 数年前から子どもたちと一緒に海外に何回行っていたんですが、その度に撮った写真をみんな保護者の皆様に送っていたんですが、今回はぜひ保護者の皆様も一緒に行って、 Yes. そして体験していただき As た a い。 mother, I want to also see what my child is doing. At the same time, you are also learning with them. And it's amazing. I'm gonna be your tourist guide in behalf of the local tourist guide there that can also be a human drone. We can take your pictures, videos. 一保護者として他の子どものお母さんたちもお父さんたちもこの子どもがやっていることを見たいだろうなと思いますし、あと保護者の皆様もすごく体験できるものがたくさんあります。そして現地にはドローンを使ったような撮影ができるカメラマンがおります。使ったようなですね。 And then, yeah, sorry, I'm just excited. And then, so Earth School in Palawan is our partner for sending our children for an international immersion. It's an international school. They are doing Australian curriculum, and a lot of the students are from Europe and local. Like, このアーススクールというのはオーストラリアのカリキュラムを使っていて、でヨーロッパなどからもたくさんの子どもが来ています。 it's gonna be great. We will let you know more information about it. And if you have any questions, please do approach our teachers. Now is a great time. Have some more coffee. Thank you very much for taking. 情報は後ほど改めてお送りします。そしてそれ以外のことで何かご不明な点などありましたら先生に話しかけてください。あとコーヒーもありますのでどうぞ召し上がってください。 Okay, so our teachers will be giving you the Raskid go ahead. The Raskid password, and you can ask the teachers on how to log